Mandithabathe lithuba ndizibulisele kwi-guilders zonke eziphulaphuleyo ngeli xesha, especially ezalapha ekhaya eBramfontein, nezinye ii-guilders ezinye iindawo, nabantu bonke ababukeleyo ngeli xesha kuFacebook. Ngalemva kwemini nje ndiyanibulisa. Ndibulisa ngokukhethekileyo uNtsumpa walapha esekethini kuthi okwayi-resident minister yalapha eBramfontein. Ndibulise kananjalo amagosa nabefundisi bonke. Ndibulisa kananjalo ngokukhethekileyo uTreasurer weWesley Guild weSynod. Ndibulisa uVice weWesley Guild yeSecond, no-Recording Secretary weSecond, no-Convener weSecond. Ndiyanibulisa nonke bantu benkosi ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu. Amen. Lo ume phambi kwenu namhlanje nguBrother YAMKELA okhonza apha ku-10 o'clock apha eBramfontein. Xa sizayivula le nkonzo, ndicela siyivule kuqala ngokukhanyisa eli khandlela. Thixo lilanga lethu uyakhanya Yesu wethu, umphefumlo ungabona apho uhambela khona. Le nkonzo masindulule ngovuma kunye kula maculo ethu u-14 kwisiXhosa. Thixo akunangqaleko, Thixo akunangqibeko, ukho wena endaweni zonke, ukho ngamaxesha onke. Phaya ezinkwenkwezini ukho wena ezulwini, ukho wabukade selukhona xa zingekabikho zona. Zodwa zigqibeke zonke kuthi tshabalala konke, ube wena ungapheli, ube wena usahleli. Suda zigqibeke sonke uthi shabalala konke, ube wena ungapheli, ube wena usahleli. Soda zigqibeke zonke somandla, uthi tshabalala konke, kodwa wena ube usahleli, ube wena ungapheli. Xa Thixo wethu sizayivula le nkonzo, sisondela kuwe Thixo wethu, sisondela kwithrone yegrace yakho Mesiya olungileyo, sisondela kwitafile yakho Thixo wethu, okokuba nale umzuzu Mesiya olungileyo mawuphelekwe nguwe somandla. Ndiyacela Thixo uba nguwe uvakale Mesiya olungileyo, kungavakali mna Thixo. Ewe somandla, ndingumona onqombole ezizono somandla, kodwa Thixo wethu ndicela uzufihla ubuso bakho Thixo ezonweni zam Mesiya olungileyo, kodwa ungawususa umoya wakho oyingcwele phezu kwam. Ndiyacela somandla, ngalo mzuzu sikuthandaza Thixo wethu, sikwi-situation e-difficult somandla, i-situation bekumele uba Thixo wethu kule ndlu kugcwele Mesiya olungileyo, kodwa ngenxa yemeko Mesiya olungileyo kaCOVID Thixo wethu asikwazi ukuza sonke somandla. Ngakoko Mesiya olungileyo senza laa nto into yoba funeka umntu athandaze enkontsini yakhe sonini nanini. Sithi ngenelela ke Thixo xa abantwana bakho betshabalala somandla, ngenelela ke Thixo wethu xa sibhubha isizwe sethu sonini nanini. Ndiyakuthandaza somandla, ndicela uthandazeke, ngoba ndidla ukwenze njalo wenje njalo nawe Thixo, ngalo wasifela Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Usihlalo
uthe xa endifowunela wathi kuba kukho le pandemic ngeli xesha normally kudla ngokuba kanti kukho i-annual revival yalapha ekhaya eBram. Wathi no, sizawuyenza lena ngale ndlela ispecial. Wathi ke wenza uNdiyakholwa service. Wathi theme yakhe ithi re-exploring the core beliefs of Christianity. And therefore uthe xa endibiza wathi mna kuzawumele ndijongane noNdiyakholwa kuYesu Kristu, unyana wakhe mnye, inkosi yethu, owakhawulwa ngomoya oyingcwele, wazalwa yintombi uMariya, weva ubunzima phantsi koPontius Pilato, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa wangcwatywa, wehlele eHadesi. Uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni, wenyuka waya ezulwini, apho wahleli khona ngasekunene kuThixo Uyise onamandla onke, wode avele khona azogweba abahleliyo nabafileyo. And therefore I then kuba ndiyibone uba inde, xa bendizama uprepara ndiye ndaphuma nento ethi as a-subtheme yalo Ndiyakholwa kuYesu Kristu, to sum up that Christ as a bridge to Trinity. And therefore let me take you back kancinci ukuthi inkolo yobuKristu isuka esizalweni saba ngumangaliso nemfundiso zakhe uYesu Kristu ebudaleni nokufa nokuvuka kwakhe kwiminyaka engapha ku-2000. And one of the core beliefs of the Christian community is that God is Trinity of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And therefore, ndiyabulela sihlalo ne-executive yakho for le nyweba ingakanana. Bekhona nabanye abantu ubungabe ubaplenile namhlanje. Then, when I was doing, ndifuna uchecka into yoba xa ndithi Christ as the bridge to Trinity, uYesu njengebhlorho yokuya kuThixo oziqu sithathu emnye. Ndiye ndafikelwa yinto yoba uYesu ulikhonkco phakathi kobuThixo. And therefore kwathi mandikhe ndilande kancinci, ndabuya ke ngoku ndaza kula mazwi sizawafunda namhlanje sinawo. Ilizwi lethu lokuqala silifumana kwincwadi kaIsaya chapter 7 verse 14. Sizawufunda nje lona kuphela ngoba ixesha alikho bazalwane. Therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel. Eli lizwi lenkosi makusikelele ufunda kwayo ngokude kwenaphakade. Amen. And therefore isifundo sethu sesibini sasifumana kula ncwadi kaYohane isahluko se-14 ivesi yokuqala ukuya kwivesi yesithandathu. Phantsi kwesihloko ndaba esithi nguYesu indlela, musani ukukhathazeka, kholosani ngoThixo nikholose nangam. Ikho indawo kowethu, ukuba bekungenjalo ngendatsho ukuthi ndiyakunilungiselela indawo. Ndakuba ndimkile ke ndaya kunilungiselela indawo, ndiyakuza kuniphuthuma nize nani nibe lapho ndikhoyo mna. Ngoko niyayazi ke indlela apho ndiyakhona. Wathi uThomas, Nkosi, singazinakwazi apho uyakhona, singathini ukuyazi indlela eyakhona? Waphendula uYesu wathi, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Akukho namnye onokuya kubawo engayingam. Nindazi nje mna niyamazi nobawo. Ngoko ke niyamazi, nimbonile nokumbona. Eli lilizwi lenkosi yethu Yesu Kristu. Malisikele ufunda koluzulayo ngokude unaphakade. Amen.
ezi zifundo zozibini took me to an Old Testament connection. Apho ndifike abantu ebophulile ubudlelwane bebe nabo noThixo ngokuba the creation and the creator were once tethered together by life-giving relationship, and humanity broke the bond by sinning against the creator. When something is tethered, that means ikhonkxiwe kunzima into yoba mayikwazi ukuqhawuka. Kodwa ngenxa yesono esenzekayo kwatsho kwaqhawuka lo bond yayikhona. And therefore, since that moment, ubomi babantu babuzwele zinkathazo neentlungu ngoba uThixo wengasekho kunye nabo. Ngokuba uThixo uyabathanda abantu bakhe, he then decided not to leave them in this condition. And xa ngazubashiya kule condition abantu bakhe uThixo, iBhayibhile endiyifundayo indixelela ngento yoba kwabakho umnqophiso omtsha, and the covenant doesn't depend on the people's ability to fulfill it by loving and being faithful to God, but the covenant solely depends on God. In this covenant, uThixo uyathembisa ngokunceda uluntu lwakhe ukuthi likwazi ukulalela imithetho yakhe. uThixo kwakhona uyabathembisa abantu ukuba uzabakhupha ekufeni abazise bomini obungunaphakade bazokuphila ngonaphakade. When I was checking all that from the connection and looking at the word ebesifundile, I then looked at this promise, and therefore kukumeri unkosikazi kaYosefu, uMary bapromisene ngomtshato noYosefu at this moment, and therefore abakalali bobabini uMary useyivirgin. Now that uMary eyivirgin engumfazi womcholi kwenzeka isimanga, uThixo ngenxa yento yoba ufuna uzophila emhlabeni so that azokwazi ukuzalisekisa esasithembiso asithethileyo, uThixo uthi uYohane uLizwi ke waba inyama waze wahlala phakathi kwethu, sabubukela ubungangamsha bakhe owabunikwa nguyise njengoko ekukuphela kwanyana wakhe, ubungangamsha ke obobuphuphuma ububele nenyaniso. And therefore uMary ngeli xesha ndine picture yento obuzawuthi emyenini wakhe uthatha phi nalo mntwana, ngoba umyeni wakhe akakazani naye ngeli xesha, kodwa kuvela umangaliso kaThixo, via Holy Spirit into yoba makamithe uMaria so that uThixo yena ngokwakhe azoba nathi emhlabeni. uThixo ngokwakhe azosifundisa loo nto beyithethile ekuqaleni yokuthi ufuna siobheye imithetho yakhe. uThixo ngokwakhe le nto ayithethayo kuYohane okokuba ufuna ujonga aphile abe ngumntu so that azokwazi usifundisa indlela zobuKristu. Ngalo mzuzu sidibana noThixo njani? Yosefu xa ezalwa uYesu around 605 BC under the reign of the great Herod, under apho uHerod athi khona makubulawe wonke umntwana bayibingomnye umzali esazi into yoba ayingowami lo mntwana ebengazukhathala. Kodwa what he does at this current moment, xa esiva into yoba kuthiwa bonke abantwana abaneminyaka engaphantsi kwesibini abangamakhwenkwe ingalifa mazibulawe, wamthatha unyana wakhe
nefamily yakhe waya kwelaseyiphutha. Waze wabuya sele edlulile emhlabeni uHerod. According to the Gospel kaJohn, uthi uJohn eqaleni wayesoloko ekhulizwi, ulizwi wayekunye noThixo naye ngokwakhe nguThixo. And therefore, this means only one thing to us. Intoba uYesu is equal to God. uYesu unguThixo. And also, that will confuse kancinci. I want to check the Christian doctrine of Trinity. Anfika phaya, there was a statement said Trinitarian, a city, Jesus is not like God. Rather, Jesus is actually God. And hence, now they're equal in terms of substance, power, and eternity. And this is fulfilled when there was a great commission that was being delivered by Jesus, commanding his church to baptize his disciples in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Asasijonga kule ndawo athi ngokwakhe uYesu kuJohn 14 uyindlela. Ndiye ndafikelwa intoba mandikhe ndijonge irole yakhe kwi-creation, ekudalweni kwezinto nabantu. And ndithe xa ndifumanisekisa apha kuJohn yonke into edaliweyo yayidalwe ngaye. And therefore, the gospel tells us that that is the main reason why he has left the position of being a creator. He has left the position of being a ruler from above, but to come to earth so that he can become human, so that he can endure the pain that we are feeling each and every day. Waza emhlabeni so that azokwazi ukufana nam nawe. Waze emhlabeni so that azokwazi intoba sikwazi usifanisa naye zonke izinto esenzayo sizenze ngenxa yakhe. And therefore, xana usazana naye, there's a promise yentoba xa usazana naye usindisiwe, and xa usindisiwe wazana nenkosi. And therefore, bonke abamfumeneyo besithi basindisiwe, bavuma bathi ndisindisiwe kuyinkosi, bazawubizwa njengabantwana bakaThixo. Not only be permitted as the children of God. Abanye abantu bathi xa besivumela into basibize njengabantwana babo, basenze i-guest ezimpilweni zabo, basenze izicaka ezimpilweni zabo. Kodwa yena uYesu xana uthe wamamkela, uYesu uyayitshintsha imeko ubukuyo, uYesu uyakwamkela permanently, uYesu uyakuthatha nezo zono zakho, ngoba kuye yedwa okwaziyo uthwala asuse isono sehlabathi. Kuye yedwa uYesu Kristu okwaziyo uphila, aphila nabantu, kodwa at the very same time of the divine. When we read this chapter, uThixo ucomforta i-disciples zakhe. Le nto yenzeka zigilda zasekhaya after uThixo ngokwakhe bejika amanzi iwine ekana, where wathi xa ejonga ibride negroom wenolangazelelo for his hour, wenolangazelelo intoba naye adityaniswe neyakhe ibride. Ngelo xesha yayinye ibride yakhe wayelangazelela udityaniswa nayo. It was me and you, so that we can be saved from the evil deeds esizenza imihla namalanga. Ngalo mzuzu uYesu Kristu wayelangazelela okokuba apha abantu besithi ndiyakholwa kuYesu Kristu unyana wakhe emnye. But at that time,
People wanted to taste the wine ngoba yayiphelile. Apha sidibana noYesu Kristu xa kanye egqiba ukufundisa abafundi bakhe ukuthandaza. Zininzi izinto azenzileyo uYesu Kristu. Xa sesijonga kule ndlela kaYesu Kristu eza into yoba makazocomforta abafundi bakhe, there are things that he has done. Didibana nento ethi salvation through Jesus Christ. Apha sidibana nechibi laseBethsaida. Apha kweli chibi laseBethsaida kwakunenormality eyayisenzeka. Enormality yentoba abantu abakhoyo kweli chibi laseBethsaida babesazi intoba uThixo uthi akuvela abantu kuxotsha amanzi batsho abantu baphile. Apha kweli chibi laseBethsaida sidibana nomntu ohleli iminyaka ebhengeza into enye intoba akanamntu xa ethe yena amanzi axotsha kweli chibi laseBethsaida. Namhlanje kuqhawuka inormality because the presence of Jesus Christ is here. Kuqhawuka inormality ngokuba kuye yedwa nebango, kuye yedwa unyana kaThixo owathunyelwa nguyise khona ukuze abantu abafuna nam nawe sisindiswe. Ngeli xesha sidibana naye uYesu Kristu uyayibuza le ndoda that has lost his identity okokuba uyafuna na ukuphila. Ithi le ndoda andinamntu ngoba amaxesha amaninzi izinto esidlula kuzo sidlula siyalawuni. Amaxesha amaninzi izinto esidlula kuzo sidlula sikanamakhaphi, kodwa ngalo mzuzu uYesu Kristu uyasinikela njengomkhaphi. Ngalo mzuzu uYesu Kristu uyasondeza, sondela kuye. Yiva uqhawuka kwenormality eBethsaida, iqhawuka inormality. Abantu bebejongile, abantu bebekhona, abantu bebekwenza uzive ungeyonto. Xa uYesu edibana nalo mfana utshintsha inormality ebomini bethu. uThixo usindisa and ajonge ngaphaya kwe-excuses ne-superstition esinazo. uThixo ujonge ngapha kwe-depression esinazo. uThixo ujonge ngapha kobuhlwempu bethu. uThixo ujonge ngaphaya kwezinto zonke ngoba yena unikezele grace, ngoba yena uzisa impiliso. At this current moment kungenzeka kilte yasekhaya intoba ngeli xesha ngalo mzuzu you are depressed because wahlulekile usena umsebenzi. You are depressed because wena ngoku usulelwe i-COVID-19. You are depressed ngoba uzazi uzolala utye ntoni. You are depressed ngoba izinto zikuhambeli kakuhle. You are depressed ngoba kusuke kwamnyama ebomini bakho. But today this is a Yesu that is willing, and Jesus that is willing uqhawula inormality, and Jesus that is willing to walk with you, and Jesus that is willing to be there every hour and every day. Sithetha ngalo Thixo, sithetha ngalo Thixo, sithetha ngalo Thixo, sithetha ngalo Thixo, sithetha ngalo Thixo. Uthapha ndimindlela, ndiminyaniso, ndimubomi. Akho namnye uyawuza kubawo ingazi ngam. uThixo after all imimangaliso yenzileyo yokuphilisa imilwelwe, yokuphilisa iziqhwala, ngoba iziqhwala ziyabona, abantu bayeva, yonke into yenzile. After all of that, he experiences the cross. Ngoba kaloku sigilda sasekhaya, there's only one thing that you need to know. Noba ungenza kakuhle phambi kwamehlo abantu, noba ungenza kakuhle ezimpilweni zabantu, there's only one thing that you need to know.
aba bantu benzela izinto kakuhle are still going to be the same people abazawuncikiva, are going to be the same people abazawuquluba bawukrazula umphefumulo wakho. And therefore I ask and urge you tonight into abanyamezela bombelela kuThixo, ubombelele kumqukuphelo wengubo yakhe. uThixo onguYesu, after yonke imimangaliso beyenza kule ncwadi kaJohn, I am the way, ndiminyaniso, ikwandim nobomi. Ujikelwa zihlobo zakhe, ujikelwa ngabantazana nabo besitya betafuleni, kwenziwa iplot yokumbamba because babengekho happy abafarasi ngentoba uYesu Kristu wayebonakala nobunganga nangapha koKesari. Ngeli xesha uYesu Kristu ubanjiswa kwayena muntu ebeclose naye, uJudas Iscariot. uJudas Iscariot takes the money from ebantwini bangavaniyo noYesu so that he can sell uYesu Kristu. Not Judas Iscariot. We need to remind ourselves that ekuqaleni pha wathi xana uYesu evasa inyawo ngamafutha aqholwe wathi besingena uthengisa nale, because uJudas Iscariot, all that he cared about was the money and monetary value of which wayeyitya for yena. And now uJudas Iscariot umthengisile umqhibile uYesu. uYesu phambi koPilate. uPilate was a governor. uPilate was a friend of Kesari. uPilate bathi xa bemzisa kuye ekuseni kuba bengafuna ukungcola abangene endlini ngoba yayizoba litheko lePasika. uPilate babuza umbuzo wodwa okokuba nimmangalela ngantoni naloo mntu. Baphendula besithi ke singamzisa ngapha ukuba bengenatyala, ebengengomenzi wabubi. Elona tyala likaYesu yinto obuvusa uLazaro ekufeni, sele neentsuku esifolekile. Elona tyala likaYesu alenzileyo ujika umfana ebengaboni wamenza wabona. Elona tyala likaYesu alenzileyo uThixo ebona ilizwe liwesonweni, wavuma into yokuba yi-sacrificial lamb, wavuma ngoba makhe into yoba he can come and live in humanity so that we can be saved. Elona tyala lakhe alenzileyo. But apha kuPilate ndizokhawuleza ndidlule. There are two challenges esikaPilate. The first challenge was that uPilate wanted to remain good ebusweni bukaKesari, and he wanted to remain in power. This one relates a lot to us as guilders. In most cases, we rather not stand up for the truth. We rather not stand up for inyaniso. Ngenxa yento enye into yoba sicenge ungena endaweni ethile. And now that senza loo nto siyamosha kwelinye icala. And most of the time asikhathali ngento yoba simosha, instead sikhathalele what we want. Eyesibini into, this was part of the process. Iva uYesu xa ephendula ngomlomo wakhe uthi, wena Pilate awunagunya, kodwa igunya unikeziwe ngophezulu, igunya unikeziwe nguBawo okokuba manizapha emhlabeni ndizofela abantu bakhe, ndizapha emhlabeni ndizovuselela ukholo lwabantu ngoba abantu babewile esonweni. Ngalolu xesha uYesu Kristu wayencamele nantoni na, so that uYesu Kristu azozibona abonakalisa ubungangamsha bukaThixo. Ngeli xesha, after all of this, sele uPilate ezivasile zakhe izandla, sele uPilate ezamile ubawonisa okokuba lo mntu akanatyala, sele betshilo okokuba yena makabulawe, sele betshilo okokuba bamfuna kwintaba yakhakhayi, sele betshilo intaba bamfuna eGolgotha. The only thing bamthatha
wahlatshwa ngamavantroko, wawuthatha umnqamlezo, wayopha indlela enyukayo ebheka kwindawo waseGolgotha. Uthi apha endleleni uyadinwa ngoba kaloku at this current moment he's human. At this current moment ungumntu, intlungu uyaziva njengam nawe. At this current moment ungunyama. Uthi xa udinwa kwabiza uSimoni waseKirene wawuthola umnqamlezo. IbuYesu wakhathalayo, uthi nyathela apho banyathele khona khona ukuze ungabuva ubunzima bale thoko ndiyithweleyo. Ngeli xesha ndize kuni sikirta zasekhaya ndisithi kuni nyathela lapho uThixo benyathele khona, ngoba kaloku loo nto isanceda okokuba ningabuva ubunzima bethoko. Ngeli xesha uYesu uthi bona nabantu endleleni abanye bayalila, umzimba uteketiwe, umzimba udiniwe. I then therefore want to say to you, ukutekatshwa kwakhe, ukutekatshwa kwakhe, ukulimona kwakhe kwakusenzela mna nawe, ukulimona kwakhe kwakusenzela thina sobabini. His lives are the reason that will belong ekuneneni kukaThixo. His lives are the reason ukuba we belong ekuneneni kukaThixo. Mvapha uYesu Kristu xa yabona intombi zaseJerusalem zilila, uthi musani ukundililela mna, silile nina nabantwana benu, ngoba xa kunje kumntu owomileyo kwawubekela phi na kumntu owomileyo. Ngalo mzuzu uYesu Kristu amehlo engasaboni. uYesu Kristu kwakusanzima nokuhamba ixesha elide in a constant way because umzimba wakhe wawudiniwe. Ngelo xesha he took all the baton, he took everything because he wants to say me and you. The question is, what are you doing? What are you doing to ensure that the death of Jesus Christ was not in vain? What are you doing to ensure ukunyuka kwakhe laa ntaba yokhakhayi awuyintoba yayingekho in vain? At this current moment xa sawugqiba uYesu, he is so sympathetic. Jesus is so sympathetic. This is proven xa ifika emnqamlezweni. uYesu Kristu ufika kukho amabhada amabini, and elinye ibhada lithetha unothanda, kodwa elinye lithi Nkosi uzube nam wathi kwanamhlanje. I can therefore ask you to kneel down. I don't want you to miss this opportunity. Just kneel down and ask God to be with you. Just kneel down and remember that the blood that was shed, lalishele khona ukuze kukwazi ukuphila mna nawe. Ambethelela kamayuda. Kukho izinto that can be easily removed with the minor adjustments. Isono is not part of that. And ekuqaleni, the Old Testament, God spoke about the sin that leads, the fact that the sin leads to death. And therefore, there's blood that needs to be shed so that we can be purified of a sin. So therefore, the sin is costly. As I'm about to finish, in the costly, it's something that cost a lot in terms of the financial accounting. It cost a lot of money to fix it. But this one
Yes or no? It doesn't cost money. Instead, it costs a sacrificial lamb. At this current moment, Jesus Christ became the sacrificial lamb so that mna nawe continue living the life that we live today, so that mna nawe sikwazi into yoba sithi sokuba sakubhubha singene ezulwini lakhe, so that mna nawe ngalo mzuzu xa sele amathemba ephelile umane usithi ndinethemba mna ngenceba yakhe, ngalo mzuzu uYesu Kristu uthetha into eyodwa emnqamlezweni, uthe emnqamlezweni kugqityiwe. Into egqityiweyo ke ngesilungu ngamagama amathathu awanakalula, it is finished. The job of being a savior of this world is finished. The job of teaching the people how to live righteously by God, it is finished. The job of it is finished. The job so that it is finished. Siklomeko, but it is finished. Akathi igqitywe nje, igqitywe kuThixo. As we're about to move to the conclusion, uthi uYesu Kristu xa egqibezela kule ntaba yamathambo, ndiyawunikela umphefumlo wam, umphefumlo okwibhodi yenyama, uthatha unikezela to the Creator. What I want to say to you now again, because you are living as a testimony of God. No kumphefumlo uzawunikezelwa kuThixo. Wafa kwamnyama nakazuka kubini khosela ekufeni kwakhe kwamsesekho umntu phansi komnqamlezo, babesele bemkile. Xa sele kumnyama ebomini, xa sele izinto zakho zingakuhambeli kakuhle, xa sele ungenanto, xa sele ubomi bukhandile, xa sele uThixo ekujonga into yoba ndiza kusebenzisa njani, abantu abaninzi bayahamba bavumele bahambe. Ngeli xesha kwangasabonakali nalo Lazaro, ngeli xesha kwangasabonakali nalo mfama, ngeli xesha kwangasabonakali neso sithulu, uThixo zange bablame ngokumshiya ejinga emnqamlezweni. UYesu zange bablame. Now at this current moment, when your friends leave you, don't blame them. When your friends leave you, just remember one thing. After he has paid with his own blood, after he has paid, God Job stood firm. As I'm about to finish, wafika uJoseph ngocela umzimba kaYesu, wangcwatywa uYesu. Engcwatyweni kwakho uYesu kwabekwa abalindi, kodwa kwalile ngomhla wesithathu sele kuthe cwaka. Xa befika uMaria engcwaleni, bafika ilitye lisusiwe. This thing proves only one thing, into yoba uThixo akadingi permission yamntu. Wazivusa yena ngokwakhe, akadingi permission yamntu. I therefore urge you now, into yoba udingi permission yomntu, into yoba usuke kule situation ukuyo, I beg you, you don't need the permission yomntu. Just remove yourself. And remember one thing, ukuba wavuka. Ekuvukeni kwakhe, abantu abaninzi babengakholelwa. Abantu abaninzi babengakholelwa, bambi befuna ubona amanxeba ezandleni, bambi bafuna ubona into ingaba nguye nyani na. Sizakwenzeka izinto elifini yakho,
xa senzeka ezinto ebomini bakho, many people won't believe that it's you, but they will wanna feel and they wanna get close to you. Remove yourself. Remove yourself. As I'm about to finish, uThixo unyukile. Yesu lwini. Apha hleli khona ngasekune. Ila ndawo apha kuJohn chapter 14 athi ndiyokulungiselela indawo. Today ufikile ngoba ngokutsho kaMatthew uthi ibhokhwe zaba ngasekunene, ibhokhwe zaba ngasekhohlo, igusha zibe ngasekunene, nabantu abalungileyo babe ngasekunene. I therefore urge you at this current moment, just follow the footsteps of Jesus, so that xa sekufika elalanga nawe uyibone inkosi. Ngalo wasifela Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithandaze. Nkosi, Dala wezulu nomhlaba, ebusuku njena somandla naba bantwana bakho bambi mesiyolungileyo, baluzithemba, bambi somandla somathamsanqa, abananto abangayi-ofarishayo, kodwa there's only one thing, abanehope yayo into yoba ufefe likaThixo useza kuba nabo. Basikelele ke Thixo, ubagcine, ubalondoloze. Ngalo wasifela Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Alwabo ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu lungahlala phezu kwethu sonke ngoku kude kubuye Yesu. Amen.